Merhaba arkadaşlar, Game Bros'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batıkan. Ben de Mert. Bugün sizlerle Truck Simülasyon oynuyoruz arkadaşlar. Bu aslında ben bunu bir seri demiyorum. Çünkü oyun adını da söylemedim. Çünkü niye? Merak ediyorsunuz belki. Bilmiyorum, belki takmıyorsunuz bile ama ben açıklamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar ben çok kararsız kaldım iki oyun arasında. Bu Euro Truck Driver ücretsizin en iyi truck simülasyon oyunu. Bir de Truck Simulation 16 var, bilenler bilir. O da ücretlinin en iyi Truck Simulation oyunu arkadaşlar. Ben de arada kaldım. İkisine Allah çarptım. İkisinden de küçük bir tane çekeceğim. Yani 5'er dakikalık veya 10'ar dakikalık ikisinden de çekeceğim. Bir video halinde yayınlayacağım. Sizin yorumlarınıza göre de ben bu sene devam edeceğim. İnşallah yorum atarsınız. Başlayalım şöyle arkadaşlar. Mert de bu arada yanımda oturacak. Sadece konuşacak arada. Ama eğer bu seriye devam edersek arkadaşlar, Mert de seride olacak bazı videolarında. Belki her videosunda da olabilir. Çünkü bu oyunun multiplayer'i var. Evet. Ama Truck Simulation 16'nın yok. Tamam, bunun serisini yapmak istediğine emin misin? Hayır. Sıkılacak mısın? Yok lan. Şaka, ben böyle oyunları severim. De kanka şu mouse'a biraz yavaş aban. Pardon, klavyeye. Mouse. Klavyeye yavaş aban sen. Ne bu böyle? Hamburger böyle bir şey. Abi niye başlama şey gelmiyor? Ana, arkamda zaten dorse varmış. Neyse arkadaşlar. Bir de şu an görüyorsunuz ki navigasyon, bak tam şu tam şu ne, hız göstergesi miydi? He. Hız göstergesinin orada navigasyon var. Navigasyon da çok hoş. Çok güzel bir oyun. Tamam. Mert, oyun sıkız. Allah Allah, yandı. Bak trollcü abi. Trollüyor adam ya. La çok hızlı gidiyor. Çok hızlı. Bu bir direnir. Arkadaşlar, ışığı gördüm ya. Neyse devam edelim biz. Çok güzel sürerim ben tırı. Hadi yürü. Gidiyoruz şu an. 70 ile gidiyor. Ben 40 ile gidiyorum. Arkadaşlar, ben bu oyunu önceden oynadım bir kere. Ve bu oyunu sevmediğim bir yanı var. O yan ne diye sorarsanız, inşallah sorarsınız tabi. Bu oyun yolda giderken ve şimdi olduğu gibi yükleme ekranı geliyor. Ve ben yükleme ekranından nefret ederim. Bu oyun en kötü yanı o. İnşallah multiplayer'da yükleme ekranı yoktur. Mert, sence var mıdır? Sanmam. Multiplayer'da yükleme ekranı olmaz aynen. Eğer arkadaşlar, yani şimdi bu yükleme ekranı var diye siz de şey Olacaksa da yapmayın. ikisinde de olur. Aynen. Ama öyle bir şey de var. Siz karar verin yani. Ben bir şey demiyorum ama yani bence böyle güzel değil. Sakın bunu demeyin. Sakın. Şaka yapıyorum. Neyse, hemen yolumuza devam edelim. Hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Çünkü bir sonraki oyunu da çekeceğim için, bir video halinde atacağım için çok uzun olacak. Çok şey olur, sonra internet çok yavaş. Tamam, sakin. Ben hızlı konuştum yine. Bak abi ya, 2 adımda bir loading ekranı geliyor ya. Hadi. Komikti. Aç radyoyu, aç radyoyu. Abi Sana telif hakkı geldi. o kadar güzel bir oyun yapıyorsunuz. Görüntü harika. Kafanı bağımsız oynatabiliyorsun. Direksiyon filan harika. Ama loading ekranı ne? İnşallah sesimiz duyar da düzeltirler. Amin. Evet. Yüklenmedi. Oğlum bu ne lan? İçtin mi kardeş sen? İçtin mi lan? Çarptım. Ben buradan ana yine çarptım. Nasıl geçeceğim lan ben buradan? Oğlum bu deli gibi sürüyor lan. Oo, adam takla attı, dur. Dur, adam takla attı. Ben de takla atmadım. Ben de takla atmadım. Tamam. Lütfen sakin. O adam düzeldi kanka. Beni dövmeye gelecek. Adam delirdi beyler, kaçın. Adam Arabadan delirdi. inme var mı? Yok. Ama ben yani bu oyunun bir şeyinde, yani yine aynı bu oyunu yapanların oyununda çok güzel konuşuyorum. Onlar böyle sen bir tane şey çarpıyorsun ya, onlar seni gelip takip ediyordu. Şuradan benzin almak arkadaşlar. Bu arada benzinlik özelliği harika. Ama deponu full diyor. Şuradan bir uyuyalım biz. Oyunun bütün özelliklerini göstermek. Oha. Oyunun bütün özelliklerini size göstermek istiyorum. Hemen şöyle heh, döndük. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Şu videoyu durdurmam gerekti. Önemli bir işimiz çıktı Mert'le benim. İşimiz çıktı Mert'le benim. Neyse devam ediyoruz.
Gitmiyor lan. He, önümde bir şey çarpmış. Ulan videoyu durdurmayı unutmuşum. Neyse şu an tersten de olsa çıkacağız arkadaşlar. Devam edelim. Please turn off engine mi ne diyor kanka, ne demek istiyor benim senin İngilizcen iyi. Motor durduruyor. Ulan ben çalışmıyor diye devam ettim, neyse. Neyse yağmur yağıyor bu arada, silecekleri çalıştıralım. Sileceklere şu su gelse daha güzel olurmuş bak. Silecekleri koyuyoruz, adam gibi yapın. Neyse hemen gidelim, kaç kilometremiz kaldı ya. Arkadaşlar şu an belki video biraz sıkıcı olabilir çünkü tek başımayım. Ama yanımda Mertler de oynamıyor, ama eğer yani multiplayer bir truck simülasyon oyunu bulursak güzelinden, böyle bir çok haşlısın. Ne deniyordu ona? Haşlı ama neyse işte müthişlüsünden bir tane multiplayer bulursak cafcaflısından bir multiplayer bulursak Mert'le beraber olacağız, böyle birbirimizi düşürmeye falan çalışırız, yani yaparız bir şeyler ya. Oyunun amacı ne? Götürmek. Götürürüz. Loading map ekranı yine geldi, ben sinir olmaya başladım. Ben de o sırada söyle. İstanbul söyle. Arkadaşlar size bir şeyden oha çarptık. Mert video dışında Skywars hep birinci oluyor. Abi cünübüm ne yapayım? Ya, Git gusül al. Oha araba yamuldu. arabacıydı. Senin arabamış mı? Evet. Benim. Allah. Yo oğlum dur. Ben evet arkadaşlar Truck Simulation 16'yı açıp geleyim, ben onu da çekeyim. Siz karar verin. İdo. Evet arkadaşlar, ayarlayıp geldim tekrar, Truck Simulation 16'yı da ayarladım. Arkadaşlar şimdi bu oyun böyle bir oyun yani. Şimdi tam bir tanıtım yerinde, oyunun tanıtım öğretici bölümündeyiz şu anda. Öyle söyleyeyim, size anlatayım. Şu an şöyle ben bir şu dorsayı almaya çalışacağım şimdi. Bu mu daha zor mu? Kanka bence bu daha güzel. Yükleme ekranı gelmiyor Zor hızlı. demiştim. Kanka bilmiyorum ki zorluğunu. Berlin havaalanına gideceğiz. Hemen şöyle dön. Heh. Gidiyoruz ama ben bunun ayna sistemini sevmiyorum. Görüntü kalitesi biraz daha iyi olabilirdi. Vizyonumuz 131. Bitti. 32 oldu. Hadi Oh be. kurtulduk o sayıdan. Aa ters dön diyor. Ben bunun bir de şeyini sevmiyorum arkadaşlar ya. Neyini sevmiyorum? Ha, aklıma geldi. Navigasyon sistemini sevmiyorum. Şuraya bir tane navigasyon koy, oradan göster. Niye sağ üstten gösterir? Nereye gideyim oğlum? Heh. Bir U dönüyor, bir düz git diyor kanka. Böyle arada kafayı yiyor arkadaşlar. Zaten 42 kilometrelik bir yolumuz var. Yok 53 kilometrelik yolumuz varmış. Bozuldum. Neyse. Gidelim. Kırmızı ışıkta geçtik. 300 dolar da kilitlendi. Oh kitleyin anasını. Zaten tanıtım videosu gibi bir şey sorun yok. Çıkarayım mı sana? Bence olması lazım. Nasıl yapma? Aynen. 43 kilometre 42 kilometre. Mert 50 git yerlere dikkat et. Hız sabitleyiciyi kullan. Hemen şöyle 100'e alalım arkadaşlar. Hız sabitleyici çok bence çok güzel. Çok güzel bir şey. Yani çok güzel konuşuyorum ben ya. Yani böyle çarpmadan kullanabilecek var mı? Varsa söylesin. Ben söyleyeyim mesela ben. Yok kanka ben bunu iyi kullanıyorum. Daha önümdeki arabaya geçmedim mi, daha çarptım harbi. Dur. Şimdi ileri mi gideceğiz? Sola dönmeyecek miyiz? Yok dönmeyeceğiz. Zaten sola girilmiyor. Şu sola dönelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, yine durdurmamız gerekti ve ben yine geldim. Ne basıyorsunuz? Yine geldi tipini. Mert sen çıkmadın ki. Hada da da da. Is the motherfucking Diggle Double G Snoop Dogg. Neyse. Telif yiyeceğiz kanka ya. Smoke it every day. Neyse 18 kilometremiz kaldı. Zaten çok az bir yol kaldı arkadaşlar. Ben de bu arada kesmemiş olayım. Adam golü attı.
Maça başladı, gol attı ya. Bunun serisini çekmeyi düşünüyorum. 13 efsane olun. Aynen arkadaşlar, Mert PES 13 efsane olun veya analik videosu çekmeyi düşünüyorum. Tabi siz ne isterseniz. Yani ya efsane olun ya da analik videosu çekecek. Büyük bir ihtimal efsane olun çekmek istiyor. Benim bilgisayar yapılınca zaten direkt son çıkan ne varsa çekebiliyorum. GTA 5 olur. Benim, Son çıkan GTA 5. ya son çıkan ne olursa dedim. Yani son çıkan, yani Mert'in bilgisayarı yapılınca, Mert'in Hepsi oluyor bilgisayarı zaten, oyun bayağı bilgisayarı. iyi bir bilgisayar. Monster bilgisayar yani arkadaşlar. Mert'in bilgisayarıyla bir sürü oyun çekecek. Şimdilik bununla yaza kadar mıydı? Evet. Yaza kadar bilgisayarda bunlarla idare edeceksiniz arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Ne diyeyim, zaten şu İdare anda edemem Batı. görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bu ikinci Truck Simulation'ın videosu biraz kısa oldu çünkü 3 dakika mı ne oldu herhalde. Ama yani yapacak başka bir şey yok. Zaten ben hangisinin serisini çekeyim diye çektim bu videoyu. Çok güzel bir cümle oldu. Neyse arkadaşlar, lütfen hangisini çekmemi istediğinizi bize yazın, yorumlarda belirtin lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.